Mati lah lai. Wah. Bangkai. Anjak dah. Ah, ni tunggu anjak pulo, ah. Tuo jo diri Siti Rohani. Aleknyo alek nan kayo. Rami dek anak mudo-mudo. Dek nan dinanti lah nyo tibo. Nan ditunggu lah nyo datang. Siriah sacabiak mintak dikunyah. Pinang sabuah mintak digatok. Gelianglah rokok pamenan tangan. Tandonyo alek ka dimulai. Nak sanang hati anak daro. Marah pule nak galak pulo. Sarato alek nan tibo, langkah digelek dek nan mudo. kini bajalan. Baa anak kanduang kaduo, agak kamari anak tagak, ado kato ka mandiang sampaikan, ado ka bajanjian. Ampun baribu kami ambo. Kanduang Siti Darma, kaduo usia samo. Jikok diilok jo dimanangkan, tantang kato ayah anak tadi, kato nan sabananyo. Kito untuak sansai, rangka indak bapaso, indak basuku jo basako, apolah untuak kito samo. Kampuang Jambak di baliak rimbo, di baliak kampuang Banyak Ilalang. Sadangkan sanak lai tak tibo, kunolah urang tak kuliah. Tatunjuak bilik tunjuakan, tatunjuak aka tunjuak. Kok sapi alah dapek anak, baok bakisah ka nan lamak, baa ka dapek manih. Nak kanduang Siti Darma, kaduo usia. Di hari sahari nangko, lah rancak punyo. Iko pisau pajahat, pisau pusako agak anak. Jadi banyak sudah. Mati surang, mati baduo, mati batigo, balibai. Mangalah mande sarupo itu, didayo setan tu dunia. Turuiklah mande ka nan bana, pihak di badan diri denai, denai nak manilai urang bana. Kok siang basibolang, malam pai mangaji. Denai nak manjadi ngarai pulo, sarupo. Adiak den, ya Tuhan. Usah dilawan kato mande, itu kato nan sabananyo. Kok sampai kito gadang, Dek? Malu tak mungkin kito. Malu tumbuah malu nan jaleh. Tunggu kito surikan. Tak mungkin disok lai. Kito nan bagian cancai dek kami. Indak elok urang manjadi lain. Indak elok urang bapangkek, urang bapangkek lupo diri. Dek. Dek. Dan, Mande. Mande. Dan, Mande. Mande. Indak, Mande. Mande. Indak, Mande. Oi, urang kampuang, tolong, tolonglah diri denai. Denai nan nio mati bak kini. Kalau di urang main maja, kasiah urang ka mangadu. Indak, indak, Mande. Indak, indak, Mande. Assalamualaikum, Ciak. Ciak. Dari rumah, Ciak, Ciak. Eh, rumah masuk apa dia? Ciak. Ciak. Eh, rumah Ciak kalau sekolah. Ciak. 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 Mana tu, Ciak? Ah, indak. Ciak. Ciak. Eh, mati, Ciak, Ciak. Ciak. Eh, kok mati lah, Ciak, Ciak. Ah, Ciak. Ciak, kok mati, Ciak, kok mati, Ciak, Ciak. Ah, Ciak. Eh, mati, aduh, aduh. Dalam hati, Ciak, menolong, Ciak, Ciak. Dalam hati, Ciak, balik, Ciak. Daerah kampuang, tolong, Aciak dah mati, daerah kampuang. Tolong, Aciak dah mati. Samudin. Samudin. Aciak. Mayolah, urang tua bagana. Tarangkan asal mulanyo. Mangko tajadi nan baa. Tahu diri indak tahu. Darah taberak dan ditamui. Manolah angku palo, usah ditanyo urang jan bagadang, indak jaleh ditinjau asal mulonyo. Sakarang kini nangko, tolong japuiklah Resi Mawar, inyo nan sadang basandiang. Nan japuik pulo si Marasudi, nan sadang basikola. Mayolah urang jan bagadang. Dari duduak tagak lama. Carilah Resi Mawar. Buah tabuah larangan. Nak tahu urang sakampuang apo nan tajadi. Kok baitu kato aku, kini bajalan sajolah. Baru dah lapar aku nak makan tu. Ang cari dulu. Kalau raso-raso lai. Hah? Raso lai. Weh, urang musuh ni. Eh. Go, go. Dek kanduang si Samahani, tinggalah adiak malah dahulu, niniak pai malah dahulu. Tuan, tolonglah Risma. Indak alun sarup nangko. Alun tasanjo pado takdir. Indak alun sarup nangko. Alun takorek pado tangan. Tapi maafkan lai, Tuan. Ado aciang mati. Indak ado aciang mati. Ini dah, ini dah, nah. Indak ado aciang mati. Iyo, tu. Itu, Pak. Itu, Pak. Nak caliak, caliak dek Tuan, deh. Caliak, deh. Acik Tuan. Acik Tuan. Sabar, Tuan, sabar. Kau nan cilako, Jamilah. Kau nan salah. Kau bunuah. Indak, Jamilah. Kau elok, Jamilah. Kau nan bana. Aduh. Anak bana, kapati dunia nan dunia, adiak urang babangkai, adiak urang bakuaso. Di mano sangka, di mano sangka, di awak kadang terserak, Mati anak, mati dek pisau. Pisau ku bana, mati anak. Ayah, buliah samo makanan tanah, ya. Batigo ka den lagi. Lah salah angku masakkan. Alek mano nan angku pakai, limbago mano nan angku tuangkan. Manuruik adaik di alam nagari, panamuk adaik Minangkabau, nan banamo cucu Adam. Kok tagaknyo samo tinggi, kok duduaknyo samo randah, Indak ado bina jo bilonyo. Urang dagang jo urang asa. Nan manjadi pokok pangka. Sima bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Di ma tambilang kahandak, di sinan tanaman tumbuah. Adaik samo dipakai, limpago samo dituangkan. Kok jalan dialiah urang nan lalu, cupak dialiah urang panggaleh, lai jaleh jo dek angku. Dek Aro basubagai anak, sainggo lumpuah tadi kana. Dek Aro bacaruih. Lah masak padi di ladang, dituai mangko di kaka. Lah malang nasib lareh si Mawang, anak mati aka batuka. Sampai bulu karet.